Hola chicos y chicas, ¿cómo les va? Hoy estamos en un nuevo capítulo de Big D con González. Sí, así me sirve. Y como vieron en el título, ¿cómo hacer para tener la mejor fogata del mundo? Lo primero que necesitamos es off, así que... Estoy grabando un video para tener la mejor fogata del mundo. ¿Tenés que echarte off también? Sí, para que no haya mosquitos. Toma. Dame. Y lo segundo que necesitamos es una fogata. Hashtag ¿qué dije? Hashtag nadie graba. Lo otro que necesitamos son servilletas. Bueno, eso dice el coso. Mi prima, hermana, prima. ¿No es prima, hermana? Hashtag hacer la cabaña. Creo que acá no se ve el humo, todo el humo que hay. Po. Calentando un cuchillo tranquilamente. Historia divertida. Una vez yo estaba con un amigo, no voy a decir cómo se llama porque no me acuerdo. Y estábamos haciendo una fogata justamente por allá, al lado de donde nosotros estamos para hacer la fogata. Y la Angelina vivía acá atrás, ahí, en esa casa que ahora vive el abuelo. Y vino corriendo, o sea, vio que yo estaba acá, vino corriendo y dijo, ¿qué están haciendo? Y dije, estamos haciendo una fogata, ¿querés venir y sentarte? Pero no hay lugar, así que vas a tener que sentarte en otro lugar. Y nosotros teníamos como un techito, o sea, nuestra silla, 2 sillas, porque era un lugar muy grande, era como una rueda. Y nos sentábamos ahí, estábamos protegidos de las chispas que hacían y caían. Y la Ange solo agarró un tronco y se lo puso al lado. Y entonces y una chispa le saltó acá. Le saltó acá. Y entonces empezó ¡ah! Y salió corriendo y se fue para allá. Y después historia divertida. Ay. Bueno, ahí le dimos plata al Demian para que no hables de política en mi canal. Ok. Ahí le dimos plata al Demian para que vaya al kiosco de acá del el kiosco Grabando este. yéndose. No lo encuentro. Ahí está. Bueno, va a ir al kiosquito acá un kiosquito que hay por acá. Y le dimos plata y va a ir a comprar malvaviscos. Y la cocinera. ¡No está! Bueno, y la cocinera pidió un Guaymallén triple blanco. Triple. Así que vamos a esperarlos a todos. Ay, por fin ya llegaron los malvaviscos. Aunque ustedes solo vieron 3 minutos, nosotros estuvimos esperando 2 horas. Ajá, ¿y ahora cómo mierda lo entiendo? ¿Cómo que? ¿Por qué? No, ya sé. Vas a tener que tomar obligatoriamente. ¿Por qué? Porque no le gusta el agua. Y es agua fresca eso. Ahora voy a buscar. Perfecto. Yo voy a buscarme una silla. Hashtag tuve que poner un tronco arriba del celular para que puedan ver el fuego. Hashtag me senté en el ¿En cemento. serio trajiste una? ¿Eh? ¿En serio trajiste una? Sí. Bueno, Listo, ahora la cosa en qué los clavamos. No, yo los pongo así. Yo me los como así nomás. Como mierda abre esto. Dame. A ver, solo abro. Ay, no, se me cayeron. Todos nomás. Para. Son riquísimos. Listo. Dile, me pasaron una de esas varitas de ahí atrás. ¿Para qué? Vos solo pasámela. Toma. ¡Hostia! Toma. Espero no haber dicho una mala palabra. ¿Por qué? Y no digo por lo de hostia. Porque me había olvidado que le había quitado la pausa al video. Y que soy mucho de decir malas palabras. Pero ahora
En YouTube no te dejan ni decir miércoles, pero la mala palabra, no el día. No, arre. Inteligencia nivel Dios. ¿Tiene que estar en el fuego o arriba? Arriba, porque si no se derrite todo. Aunque a mí me gusta que se derrita, Así que vale un par de eso. así que vale madre. Uy. Miren, güey, malvaviscos. ¡Oh! ¡Oh! ¿Qué más? ¡Qué pelotudo! ¡Mierda! Mm, Estoy diciendo un montón de malas son palabras. riquísimos. Te doy uno calentito. De acá no puedo, necesito uno más largo. Quebran una cosa para... Soy un genio, ¿no? Sí. ¿Qué no sabes hacerte uno? Solo necesitas quebrar una rama y que... ¡Ay! Mi ojito. No, es que no hay ninguno. Que te guste. No, todos están cortos. Saca uno. No, están calientes. No es tan caliente, mira. ¡Ah! ¡Ay! Oh, no puedo partir esto. ¿Lo crees? Ujú. No, no, el Dame, malvavisco. dame. La ramita es mía. Dale, bobo, que se acaba el fuego. Ya. ¿Qué se acaba? Mirá, se está avivando más. Dale, tomada rápido. Agarrá. No, cómetelo vos. Matanga. Fue, se me partió el palo. Mm. No llego. Y siéntate más cerca. Joder, rato un palo más largo. Yo llego lo más bien. Mira. Y sí, pero mirá vos la silla que... ¿Lo como? Dale. No, está riendo. ¡Wow! De la ramita. Esto debe estar hirviendo. ¡Ah! Ah, Quiero que se me derrita. No, está transpirando, no derritiéndose. ¿Ustedes que están viendo algo? Pónganse más alto. ¡Chabón! Me quedó negro el palito. Arreglando la Mirá, mirá, cámara mirá, para mirá, que mirá. vean Ta, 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 todo. ta, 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 ta. ya. No, este sí que va a estar caliente. No, se me partió la ramita. ¡Wow, y se wow, cayó wow, el wow, wow! Eso me pasó a mí. ¡No, maldita sea! Ah, perdón. Este video es cierto. Me malvavisco. Como ahí está tu ramita. Bueno, total, si nadie nos denuncia, YouTube no me va a hacer un cuarango. Edita esa parte. Sí. Ahí está. Marianita, quédate con ese pedacito. Necesito una ramita que no se doble, sea larga. ¡Déjame malpensarte todo! Fue, se me partió. Deja de hacerme mal pensar. Mal pensada, mal pensada. ¿Y vos? Yo no soy Maldición. nada. Yo no soy nada. Soy un genio haciendo fuego, chabón. ¡No! ¡Mi ramita! ¡Mira! Dylan, mira mi ramita. Tengo que sacarlo ya. ¡Ah! ¿Qué más? ¡Ah, soy un genio! ¡Oh, mis ojos! Fue esta ramita. Ah, por fin. Me queda uno. ¿A ustedes cuánto te queda? 2. Ahora yo no voy a ir a buscar. ¿Te agarraste los dos? No, me agarré uno yo. Dame. Bueno, mala. Me comí 3 yo. Yo me comí un paquete. Sí, pero borré tramposo. No. Tome. Soy bonito. No, para Sí. él. Puta. Dame uno. No me quedan más. Aviva el fuego. ¿Y qué crees que estoy tirándole?
Caca. Ah, Ay, le está tirando agua. no, reboba era. ¿Te imaginas que estaba haciendo eso? A ver, yo quiero que esté bien derretidinho. Quémate miércoles. Hoy es miércoles en realidad. ¡Uy, mirá! Quedó marrón acá. Mira. ¡No, mi mochila! ¡Uy! ¡Sacate la mochila mejor, ¿sabes? Ahí la quemamos en el fuego la mochila. A la mochi. Un poquito más y pasaba eso. Sí, mal, chabón. Cuidado, tenga cuidado, porque ahora va a haber mucho humo. Yo no quiero humo, yo quiero fuego. ¡Ah! No te sientes en mi pie. ¡Ah! ¡Deja mi pie! El dulce quemado es muy caliente. Se acabaron los malvaviscos. Sí. ¿A qué Tenés la- que ir a buscar mal. No, ahora va a ir otro, yo no. O no va a ir nadie y se va a acabar el video. Aunque el video se va a acabar algún día. Así que me como este último malvadisco y se Wow. termina el video. Arre. ¡No, mira cómo quedó negro! Decime que el palo no quedó acá adentro. Sí. No, el palo no está acá adentro. A mí me pasó eso, se me quedó el palo adentro del malvado. Y yo me lo comí. Ay, ¿Qué? yo creo que me comí un Mal pedazo pensado de de palo mierda. también. Son riquísimos los malvadiscos quemados. Obvio. Solos no, porque la... Ay, Solos también son ricos, pero... no tanto. Bueno. Adiós, chicos y chicas. Los dejo con estas manos tan pegoteadas. Más vale que hagan una fogata así, pero con mayores, como el Demian. Obvio. Solo que el Demian tiene 15, pero es mayor. O sea- Y nos ayudó él. Y yo me quemé la mano agarrando un malvadisco. Así que, adiós. Otro que va